The Civil Society of Tripura no logi rwna bagwi kholao ongkhorwi phaikha TISF bai TSF. Tini October talni 23 salmari sangrong salo dam 24 jorani bagwi All Tripura strike saklaijakmani The Civil Society of Tripura ni phaisingtwi. O saklaijak strike no logi rwna bagwi kholao ongkhorwi phaikha TISF bai TSF. Aguli khobwi kaibrwi chiba thaio picketing khlaijakha. Juda juda thaio picketing khlaijakma hai khe Agulini North Gate o bo picketing khlaijakha. The Civil Society of Tripura ni wngwi 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma ni manjakmung bai North Gate o picketing khlaijakmani thaio logi rwna bagwi thang sogwi laikha TISF bai TSF. Thang sogwi kha TISF ni Central President Sajra Debbarma, TSF Town Committee ni President Monish Debbarma. Sangrong salo phungo ok bukcha ongkhorlaimani picketing khlaima thaio ok bukcha nokni ongkhorwi sakni manthai soktai rokno implement khlainani, Tiprasa rokni manthai soktai kwchajak rokno implement khlainani sanmung sanwi khorang tisalaikha, khatoba phunuklaikha The Civil Society of Tripura. Borokni o khorang tisamungo logi rwna bagwi thang sogwi laikha TISF bai TSF. Emne to clarification bagwi sai rwlano, omo to chwng bondo hwnmani ya, omo to civil society rok jara chini Tripura ni tongmani borok se ringmani. Chwng to in support o se haio, bongno support khaina bagwi se, jehetu borok chini Tiprasa ni bagwi, chini community ni bagwi aswk khai tongo, omo chini bo responsibility je chwng bongno logi rinani, bongni bagwi samung khainani, karon kaisa Tiprasa ni jotono chwng saimano kaisa community ni backbone khe young generation rok do. Norok nukha na o jaga jotono younger generation rok bisi haijak, Agartala jara tongnai, porinai, borokno bisi haijak. To chwng oro je chini je demand tongmani atta, aro bo chwng nangjakha, jemon agini chini je agreement khaimani amo bo wngya, je bubagra Tiprasa accord khaikha amo bo wngya. Tabuk je illegal immigrants rokno rwkhlainani bagwi sajak amo bo wngya. So amoni bagwino chwng omo hai tinini demand no, bong demand no support khainani bagwi chwng oro phaikha. Tei chwng o jaga o phaiya koi chini logi TSF bo tongo, civil society puila chwng, tarpore se chwng TISF, TSF ulo. Ang bagwi chwng bono support khaina bagwi phaikha. Tei jekhani Tiprasani bagwi samung nangnai, jekhani Tiprasa rok chwngno nangnai, chwng always ready tongo. 24 ghonta ni bisingtwi tongwi se government bai. Omo to thajingo sama hai civil society rok se ringo, chwng to bongni in support o se. Abo borok decision khainai, borok decide khainai, borok decide khai chwngno sahok ang khe ba chwng teibo khaina nangkhai Tiprasani manthaini bagwi jesa khaina nangkhe chwng khlainai. Successful bolte khwaini hikmi. Sana khe bosa swkang. Tripura sorkarni je CM, bo porjonto abo twi lai rwya, abo chini ekta positive, abo chini ekta success. Office time o kebo phano chwng lai rwya, except dudh ni ambulance, notoba je kono News channel rokno kaham kaham khe rohode, kwbang kwbang khai. Bohaini bade News channel rokno double rohode. Lai rwya, even cycle double rohode, mani rwya. Hingke obono chini success, chini VIP hwnai rok. Yang twi thangkha saimaya borok bo secretariat o thangma hai phano. Chini obono success, obo twi khe pura paralyze khai rijak hai se. Lai rikade, lai rikade, lai rikade. Chwng borok ba saya to tongmaya chawi panda wi juddo rwnani. Success khainai 24 ghonta bon chwng abono orono tongnai.